Beni iyi dinle ateş parçası. Bu hayatta dimdik, ayakta durmak istiyorsan... Neydi kuralımız? Güçlü olacaksın. Gücünü merhametle harcamayacaksın. Gardını hiç indirmeyecek. O an gelmişse sana uzanan eli gözünü kırpmadan kıracaksın. Sonu ölüm bile olsa gözünün içine bakıp üzerine yürüyeceksin. Ve bir daha düştüğünde ağlamak yok. Yeniden ayağa kalkmasını bileceksin. Anlaştık mı? Geldik en önemli kuralımıza. Hiç kimseye güvenmeyeceksin. Özellikle de kadınlara. Kadınlar yılandır. En zararsızı annedir. O bile yeri gelir kendi evladını zehirler. Tamam mı aslan parçası? O zaman işe kendi yarını sarmakla başla. Ve yaralarını hiç kimseye gösterme. Merhaba, ben Halil İbrahim Ceyhan. Emanet dizisinde Yaman Kırımlı karakteriyle sizlerle birlikte olacağım. Yeni bölümlerimizi kaçırmayın.